Sayaw pa yan. Pikit-pikit pa yan. Ay, nako. Pikit-pikit pa yan. Gigil-gigil pa? Gigil-gigil pa yan? Asan yung gigil-gigil pa niya? Gigil-gigil? Gigil-gigil? Gigil? Au, au, au. Au, au, au. Sabi na mo, au, au, Oh, gigil-gigil ka Rod. Uy, naku. May kasamang pikit-pikit yung gigil-gigil. Oh, saan yung gigil-gigil? Ay! Sige pa. Ay, naku. Oh, galing-galing naman ng gigil-gigil yan. Yung pikit-pikit pa, bilis. Oh, may kasamang pikit-pikit. Ay, naggigigil-gigil pa. Yung hacho ay, hachi. Ay, hacho. Hachi. Hacho. Yung hachi-hachi na. Ay, ang haching na ah. Ikaw ah, haching-haching ka. Haching-haching ka na. Silip-silip pa yan ni Daddy? Oh. Sige na. Oh, sige na. Saan na yung gigil-gigil? Ay, tingin-tingin dito kay Daddy ah. Gigil. Gigil-gigil. Gigil-gigil yan ah. Gigil-gigil yan ah. Gigil-gigil yan ah. Oh, sayaw-sayaw pa Garad. Ay, naku, gigil-gigil. Tingnan niyo. Naggigil oh. Uy, naku, nanggigigil oh. Pati yung kamay oh. Ano yung kinikwento niya? Ano yan? Kanta-kanta ka nga, Garod. Kantahan mo na si Daddy, ah. Palakpakan ka agad. Kanta-kanta muna, ah. Sayaw, Garod. Sasayaw-sayaw si GL. Sasayaw-sayaw si GL. Sasayaw-sayaw si GL. Sige na, ah. Sasayaw-sayaw si GL. Sasayaw-sayaw si GL. Sasayaw-sayaw si GL. Pikit-pikit pa yan si GL. Pikit-pikit pa yan si GL. Pikit na. Pikit-pikit pa yan si GL. Gigil-gigil pa si GL. Gigil-gigil pa si GL. Gigil-gigil pa si GL. Gigil-gigil. Gigil-gigil pa yan. Gigil-gigil pa yan. Diyan ang gigil na. Gigil-gigil na ganun. Galing-galing naman ah. Oh, itbulaga. Ay naku, galing-galing naman. Sige pa, gigil pa. Silip-silip pa niya dad. Gigil pa ah. Ay naku, galing-galing maggigil-gigil. Ay naku, gigil-gigil pa yan. Sige nga. Ay naku, talagang galing-galing naman yan. Galing-galing magdadance-dance pa yan. Habang naggigigil yan. Ay naku, galing. Galing-galing naman. Ay, tingnan mo mami, tingnan mo. Masobra ang anak. Galing-galing. Ay, hindi na tumigil sa paggigil. Ha? Hindi naman pala naka-record. Galing-galing. Pari ka lang na magbulabag. Oh, pikit-pikit, Gerard. Pikit-pikit naman. Pikit-pikit naman, ah. Ay, sige pa, ah. Pikit-pikit pa, ah.
Kain ka pa. Mamaya sasama kay daddy. Kain ka pa. Ang pagkain niya, Ay nako. Tingnan natin pagkain niya. munggo na may kalkalunay, tsaka may tilapia. Oh. Galing-galing. Galing niyang kumain ah. Gigil.